all of us check our heart. Moh ndơ he geh ôi aơ? What do we have this evening? Phung he nar aơ dôl gŭ tâm nau đăp mpăn Kôranh Brah, mâu lah he dôl gŭ tâm nau uh ah? Do we live in the peace of God or we live in the peace of the world? Tơlah he dôl rêh tâm nau uh ah, If we are living the peace of the world, Kôranh Brah mra ăn nau đăp mpăn ma he. If we live in the peace of God, God will give us peace. Tơlah he rom, If we let Him, Kon Brah Ndu, the Son of God, lơi dun ôh. Do not deny to Him. Mông aơ nar aơ tâm ăp nơm he sek uănh, tơlah he mâu geh ôh nau đăp mpăn. As this evening, I would like to ask all of us to check our hearts if we do not have any peace in us. Mbơh sơm ma Kôranh Brah. Pray and ask the Lord. Mĭt jiăng ndŭl mpôl oh nô kônh va mâu ăn nau đăp mpăn ma he ôh. Friend, family, husband and wife don't give us peace like the Lord. Nau đăp mpăn mâu nơh geh ôh. The peace is not easy to have. Tơlah mâu geh Kôranh Brah ăn tâm ăp nơm he. If we do not have it from the Lord, we will not have any peace in us. Tâm pơh ti kơi nơh, rnăk sa gâp. And last week, my family, Ur gâp geh nau rek proch nkeh. And my wife have a surgery. Mĭn nau nây mâu đăp mpăn. When I think about it, I don't have peace. Ƀiălah gâp geh Kôranh Brah lĕ nau tât nây. Because I have the Lord with me. Lĕ nau tât nây gâp mra đăp mpăn. All the things that happen within me and the family, I have peace. Khân ay may jêh ri gâp mâu gĭt ôh, ôi ta moh mra jêng. All of us, we don't know what tomorrow hold to us. Tơlah mâu geh Kôranh Brah mâm gâp jêng? If we do not have God, what will happen to us? Đăp mpăn mâp Kôranh Brah đŏng mâu lah rngot rvê mâp Kôranh Brah? Do we have peace, happy, joy, seeing Lord, or we have regret and sadness seeing the Lord? Tơlah he mâp Kôranh Brah ma dak măt, ma yor lah mông aơ khân ay may jêh ri gâp mâu geh Kon Brah đăp mpăn. If we're facing the Lord our God with sadness and sorrow because we don't have the love of God within us. Tơlah he geh Kon Brah Ndu rêh tâm he, he mâp Kôranh Brah ma nau maak, yor lah he đăp mpăn mâu hôm rvê. But if we have the love of God within us, when we're facing the Lord, we will have joy and peace. We will have not any worry. Dăn lĕ rngôch he dâk ndrel. I would like to invite all of us stand up if you are